weithgareddwy am fy mywyd. Dwi'n meddwl wedi ennill hyder yn perfformio neu actio flaen pobl eraill a mae hynna'n rili gwerthfawr i fi. Gen pawb gwahanol teimladau a mae yna ffordd i cael gwarad a gwella cael help efo'ch teimladau. Mae'r 3 diwrnod dwytha wedi dysgu mi fod pawb yn medru fod yn greadigol. Peidiwch teimlo'n awkward, just let yourself go. Just be bynnag chi'n teimlo fel, just symudiwch fel yna. Ddau am ti. Unrhyw weithgaredd sydd yn ymwneud â teimladau yn llesol, unrhyw un ond yn ymwedig i plant sydd yn tyfu yn ei arddegau yn trwy cyfnod anodd yn ei bywydau. Mae llen wrth gwrs yn gwneud hyn, ond mae mynegiant creadigol megis drama yn gallu rhoi llwyfan iddyn nhw mynegu hunan a hefyd bod nhw'n gweld dros eu hunan faint o bwysig ydy iechyd meddwl a lles iechyd meddwl. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig i bobl ifanc cael siarad am hyn achos mae'n bwysig yn nhw siarad am eu teimladau.